ሰላም ጤና ይስጥልን። እንዴት ናችሁ? ያበላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛ እላለሁ። ኖርማሊ አሁን የምናያት ነገር ምንድናት? ኢምፖርት እና ኤክስፖርት ነው። በሁለቱም እናየዋለን ማለት ነው። ኢምፖርት እና ኤክስፖርትን ኢምፖርት ስንል ምንድነው? ኖርማሊ ከአንደኛው አፕሊኬሽን ላይ ሰርተን ወይም ደግሞ ለምሳሌ በአክሰስ የሰራነውን ፋይል ወይም በማይክሮሶፍት ኦፊስ አክሰስ የሰራነውን ፋይል ወደ SQL ወይም ደግሞ SQL ላይ ሆነን ሪትራይቭ የምናደርግበት ሂደት ነው። ይሄ ነው ኖርማሊ ኢምፖርት ብለን እንጠራዋለን። ኤክስፖርት ብለን የምንጠራው ደግሞ ምንድን ነው? ዩ ካን ኤክስፖርት ዋን አፕሊኬሽን ወይም ደግሞ ፍሮም ዋን አፕሊኬሽን ቱ ዚ አዘር ነው። ከአንደኛው አፕሊኬሽን ወደ ሌላኛው አፕሊኬሽን ኖርማሊ ፋይል ፎርማቱን ሊሆን ይችላል፣ ወይም ደግሞ አጠቃላይ ሲሆን ዳታው ሊሆን ይችላል ኤክስፖርት የምናደርግበት ሂደት ነው። ለምሳሌ በኤስኩዌል የሰራነውን ፋይል ወደ አክሰስ ኤክስፖርት እናደርጋለን። ኤክስፖርት በምናደርግበት ጊዜ ዊ ካን ዩዝ አን ኤክስፖርት ዊዛርድ ነው። ኤክስፖርት ዊዛርድ ነው ኖርማሊ የምንጠቀመው። ፕላስ ቱ ዛት ደግሞ ለምሳሌ ልክ እንደ ኤክስፖርት ደግሞ ኢምፖርት በምናደርግበት ጊዜ ያው ኢምፖርት ዊዛርድ እንጠቀማለን ማለት ነው። ለምሳሌ አሁን አንድ ፋይል እስኪ ወደ SQL ኢምፖርት እናደርግ። በመጀመሪያ እኛ በምንችለው አይዘር በኤክሴል ሊሆን ይችላል አይዘር በአክሰስ ሊሆን ይችላል ወይም ደግሞ በሌሎች ፕሮግራሞች ወይም በሌሎች አፕሊኬሽን ሶፍትዌሮች ሊሆን ይችላል ማለት ነው ኢምፖርት የምናደርገው ወይም ደግሞ ሰርተን ኢምፖርት የምናደርገው ማለት ነው። ስለዚህ አሁን እስኪ መጀመሪያ እዚህ ጋር አንድ ቴብል ወይም ደግሞ አንድ የማይክሮሶፍት ኦፊስ አክሰስ ዳታቤዝ ክሬት እናደርግና ለምሳሌ ችን ሲኦሲ ምትል ዳታቤዝ ክሬት እናደርግና እዚህ ጋር አሽን ልክ ይሄንን ቴብል ይሄንን ዳታቤዝ ምን እናደርጋለን? አሁን ይሄ በማይክሮሶፍት ኦፊስ አክሰስ 2007 የክሬት ያደረግነው ወይም ደግሞ ሲኦሲ የሚል ዳታቤዝ ነው። ስለዚህ አሁን እንግዲህ በአክሰስ ሰርተን ዳይሬክትሊ ወደ ማንም እንወስደው ማለት ነው፣ ወደ SQL እንወስደዋለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር መጀመሪያ ቴብል ክሬት እናደርጋለን። ቴብል ዲዛይን እናደርጋለን። ቴብሉን ዲዛይን ካደረግነ ስናደርግ እዚህ ጋር ፊልድ ኔሞች አሉ፣ እንደገና ደግሞ አትሪቢዩቶችም አሉ ማለት ነው። ወይም ደግሞ ፊልድ ኔምስ ምንላቸው ኖርማሊ አትሪቢዩቶች ናቸው። በዚህ በኩል ደግሞ ዳታ ታይፖች አሉን። እዚህ ጋር ለምሳሌ ስቱደንት አይዲ ቢኖረን ለምሳሌ ፎር ኤግዛምፕል እዚህ ጋር ልክ ዳታ ታይፖቹ እንደዚህ እናስቀምጣቸውና ለምሳሌ እዚህ ጋር ፕራይመሪ ኬ እናደርጋለን። ከዛ በኋላ ቴብሉ ነው ሴቭ እናደርገዋለን። ስቱደንት ብለን ሴቭ አደረግነው ለምሳሌ ነበር ይሄንን። ከዛ በኋላ እቺን ክሎዝ እናደርጋለን። እዚህ ጋር ግን ማወቅ ያለብን ነገር ምንድነው? አንድ ቴብል ብቻ አይደለም ክሬት የምናደርገው፣ 2 3 4 5 ሞር ዛን ዋን የሆኑ ቴብሎችን ነው ክሬት የምናደርገው። ከዛ በተጨማሪ እዚህ ጋር እዚህ ቴብል ላይ ዳታውን እንሞላለን ማለት ነው። ዳታውን እንሞላለን ክሬት ያደረግነውን ቴብል ዳታ መሙላት ማለት ነው። እዚህ ጋር ያው ራይት ክሊክ ሳድርግ ያው ቢዚ ስለምትሆን ነው ኮምፒውተሯ። እሺ አሁን ከዚህ ላይ አይዲዎች እናስገባለን። ለምሳሌ አንድ ሚል አይዲ ቢኖረን አንድ ሚል አይዲ፣ ከዛ ያው እንደዚህ ዳታዎችን እንሞላለን። ስቱደንት ኔሞችን እዚህ ጋር እናስገባለን። አበበ አለሙ ለምሳሌ ቢኖር ልክ ይህን ዳታውን እንደሞላን ዳይሬክት እዚህ ጋር ደግሞ ያው ጾታዎችን እንሞላለን ማለት ነው። ያችን እዚህ ጋር ያችን ኢሚዝና ያው እናሰፋታለን። ኦኬ እሺ፣ እንደዚህ ካደረግን በኋላ ኖርማሊ ቴብሏ እናረጋታለን ማለት ነው። ሴቭ እናረጋታለን። ያው ችን ክሎዝ እናረጋለን። አሁን ከዚህ ላይ ዋናው ምንድን ነው? ኢችን ፋይል ወይም ደግሞ አሁን የሰራናትን ቴብል ወይም ደግሞ አጠቃላይ ዳታቤዙን ሴቭ ስናደርገው እዚህ ጋር ፋይል መጣ
save as well. Because access to the Schulet's college source database in Latin, not alone. So, as you get in camera at Kubala directly, Mifel Ligbet, both Alay was J, save our Gala, reserve document, desktop, local disk, local disk, desktop, COC, COC new. COC new level. COC new. When you take new COC, Martin, give new COC level. New COC. New COC. There are COC mil Linux Lemchil, new COC level. So let's see, I don't get the majemra COC will create a regular database. Normally, swap by your let's have a file format so much directly whether SQL down and retrieve the matter. When demo SQL imports in Naragat, less rich than much. Let's see, in Naragat, college will let this college source Milo. Merton Hidal Martin. Slazine, save Nuala, directly, that I was in the Gandama. Hink as a Ganabalak at the SQL, run as administrator of the Macfatno. Haza, run as administrator of Lachuka Fatachuala, directly Naragana Martin, Zigametan, that I was in Crete Naragana Martin. Ziga, create database, new, COC. Let us see what we have done. You get the new COC type. Use new COC. Because I will not execute another go. Execute another go. Because I have a minute minute of syntax. Table is created in the relationship. Create in the minute minute of directly, we have a database. Right click again. Refresh another. Right click on the right click on the database refresh on refresh on the new COC method. This is the new COC method. This is the new COC method. New COC method. New COC method. Right click on the right tasks on the method. Import that on the method. This is the new COC method. File. Access name at no. So let's see, access is a run on file. Whether SQL lamanta, you get minimaragalable matno. Import maragalable, import data. Data on import in the Rada Martin. Kazawala, each in what is sub naragatina. Next in Alanzika. Next. Ahon, welcome to SQL Server import and export wizard. What import and export wizard? Don't come by the name at Achnomida. So let's see, next in Alamatno. This is data source. Data source is the data source. We have to create a source. Source is normally the data. Data is the data. If you have a data source, you can create a data source. MS access. We have Microsoft access. We have to create MS access. We have to create a XML. We have to create a little application software. So, this is the data source. Data source smart element. Now, ziga mano access mano. Mkenya tum yet sarra file ba mislona ba access silona. Kaza zichen file name wa ba access yet sarra natin file min file name namet alen. Mano mtil file name wa new COC. New COC. New COC. New COC tralet zichen open la thala mano. Kaza username and password kala naske balen kala le dagmo next thala mano. Because the destination is SQL Server. If you import the demand, you can use SQL Server. The destination is SQL Server Native Client 10.0 million. Database name is new COC. Next. Because copy data from one or more tables or views. Directly in the same way, I got your copy. I got your data. That's all. This is your next in the matno. Ziga and table name at our student meal. Macriatum create a no table sentinel and Selezi Yagidan table of chairs team at Almatum. Who let so star at table of Kalugin and Nazan who let so star at table chin directly is what you met Almat Selezi directly anti Kunokaganyanohi Lemsal is guy here right. Milk it beat a fa directly as you am attentive to Margin Chalamatno in next in Lalem. Our next in Lalematno.
As I finish in London. Five rows transferred. Five rows transferred. Malet sent data transfer one nalem. Bans amist data row of record ochu. Record data ragu table ochu. Sorry, katebulust al data ochu. Muru ba muru amistum transfer hunu al malet no. Slazi n la maragagat ahonam size ga zero error ilanal. Zero warning ilanal. Slazi mendin no minim minet error ilanal minim minet warning ilanal. Slazi chim naragalan close naragalan ahon totali. Ahon aziga New source ilay database ilay nimet anna refresh arregallo. Ahon kedim create arregno table alle. Man no table ni machin student no. Slazi select nallan. Data or retrieve arregal lemayet. Import mohonun lemaragaget oyim demo check lemareg eski retrieve nadr gazi ga data or man. Select asterisk from student. Ahon enin execute arregu katta data or mamtat mechal allebet malet no. Look, I achieved since data nabberen marathon. Amst record nabberen. Abbevalemu, Mirongrima, Salamon Baynes, Abraham Baynes, Helen Kabbada. Atakaris yalu data. Ahonazile, nyamin felgatu, lem sali. Update leonichal, delete leonichal, backup leonichal, restore leonichal. Leluchin me data visrochin, as you gamma stratinchal lemat. Lem sali, and bunchek marimstal, and do update marimchal lem sali. Yemajemaran ID number one alone, update nargon. Update. Table name match in Askebalan. Table name match Marathno. Mano, student Marathno. A student, Kaza say, Lem Sari, say to be a student. A student name is equal to Lem Sari, Belai. Belai, Zellek, Alvelo. Belai, Zellek. Aza, Zigalem Sari, where ID, Wim Degmo, sorry. Ziga, student ID, Noel Yarno. Student. Student ID is equal to 1. How many execute target neo? Execute naragwala. One rows affected. So let's see how many and row normally, manually, yale no update normally. So let's see. Menaragala math normally him, ah, in excuse scenario, Majember Abbe in a burrow. Ah, no demonic iran math no, whatever is a lecker. Look, Belize a lecker, like a yarn mass. Lazi, update him, Leon Chal, delete him, Leon Chal, Leon Srautin Saranchal mass. Lazi, import of Lenimet Robert, Laluini, Mestal Matno. Ah, would it at export Lemehe? Minas Velagana normally, they will create Menarago with you SQL line. SQL let you create Naragalan, Gidic, basically certain would access the Momos at Mufadling Martin. SQL Lahunen, the table create Naragalan, data type one, data one, Menemora, Muru, Muru, Bamuru, Yemen Sarasra, SQL Lahunan Martin. Silesi, would access most and the Bado database which I labbed, database name which I labbed, boxes it's a refined as well again Martin. Silesi in Dathan Saralan, Abran Catalan Martin. እሺ ለምሳሌ አሁን እኛ ካምፓኒ ሚል ዳታቤዝ ነው ክሬት ያደረግነው SQL ላይ ስለዚህ አሁን እንግዲህ በካምፓኒ ውስጥ በአንድ ካምፓኒ ውስጥ ኢምፕሎይስ ሊኖር ይችላል ለምሳሌ ስለዚህ ቴብሎችን ክሬት እናደርጋለን ማለት ነው ክሬት ቴብል ካምፓኒ ካምፓኒ ቢዝ ጋር ያው አትሪቢዩቶችን አስቀምጣለን ማለት ነው ሶሪ ካምፓኒ ያልኩት ካምፓኒ ሳይሆን ለምሳሌ ኢምፕሎይ ነው ኢምፕሎይ ስለዚህ Employee million original ID original math. Lem sali imp ID. Varkar. Kaza wala sa ejun zika skip bala talo. Zem primary key. Primary key. Data option more than the math insert into employee
employee values እዚህ ጋር ያው ID ነው አንድ የርስ ጠው ለምሳሌ ከዛ በኋላ ለምሳሌ እዚህ ጋር ዳታው እናስገባ በቀላሉ ግን ኮፒ ማድረግ እንችላለን ኖርማሊ ሲንታክሱን ኢንሰርት ኢንቱ ኤምፕሎይ ቫልዩስ ሚለውን ኮፒ ማድረግ እንችላለን ኦኬ እሺ እንቀጥል አሁን ኖርማሊ እናንተ ሰራው ግን ያንዳንዷን እንትን ኤክስኪዩት ያደርጋችሁ መጀመሪያ አሁን ዳታውን ማለም ከመሙላታችሁ በፊት መጀመሪያ ኤክስኪዩት ያደርጋችሁ ትመጡ ይመረጣል ምክንያቱም በኋላ ያው ሊያስቸግር ስለሚችል ማለት ነው ኤረሩን ፊክስ ለማድረግ ሊያስቸግራችሁ ስለሚችል ያው መጀመሪያ ኤክስኪዩት ያደርጋችሁ ነው መስራት ያለባችሁ ስለዚህ አሁን እቺን ኤክስኪዩት እናረጋለን ቴብሏ ኖርማሊ ከዛ ደግሞ ያው ይሄን ዳታ ኤክስኪዩት እናረጋለን እነዚህን ዳታዎችን ብቻ ነው እነዚህ ማለት ነው ከዛ ያው እዚህ ጋር ቼክ እናረጋለን መምጣቱ እዚህ ጋር ያሉ ዳታዎች ስለዚህ ዳታቤዝ ኔማችን ማለት ነው ካምፓኒ ነው የሚለው ኖርማሊ እዚህ ዳታቤዙ ላይ ሪፍሬሽ ራይት ክሊክ አድርገን ሪፍሬሽ እናረጋግና እዚህ ጋር እንዲመጣ እናረጋዋለን እዚህ ጋር ካምፓኒ የሚለው ይመጣል ስለዚህ አሁን እኛ ወዴት ነው የምንወስደው ማለት ነው ወደ ማን እንወስደዋለን ካምፓኒ የሚለውን ዳታቤዝ ወደ አሁን እዚህ ጋር SQL ላይ እየሰራ ነው ስለዚህ ወደ ማን ይሄዳል ማለት ነው ወደ አክሰስ ማለት ነው ስለዚህ እቺ ሚኒማይዝ እናርጋትና አክሰስ አንድ ባዶ የሆነች አክሰስ እዚህ ጋር ክሬት ማድረግ አለብን ማለት ነው ስለዚህ እቺን ኦፕሽናል ኢኔብል እናረጋትና ዳይሬክት እንመጣለን እዚህ ጋር ፋይል እንመጣለን ሴቭ አስ እንመጣለን አክሰስ 22 እስከ 23 እንመጣለን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ዴስክቶፕ ላይ እንመጣለን ለምሳሌ ዴስክቶፕ ላይ ነው የመጣሁት አሁን ዴስክቶፕ ላይ ካምፓኒ የምትል ዳታቤዝ ክሬት አደርጋለሁ ማለት ነው እንግዲህ ምንም አይነት ቴብል ክሬት ማድረግ አያስፈልግም ዳይሬክትሊ ልክ እንደዚህ ካደረግን በኋላ መውጣት ነው እቺን አጥፋት እንችላለን እቺን ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር እንሄዳለን ማለት ነው ቀጥታ እዚህ ጋር ካምፓኒ ላይ እቺ መጀመሪያ ክሎዝ እናረጋለን ወይም ደግሞ ሴቭ አድርገን ወደ ቀጣዩ ስራ መሄድ እንችላለን ማለት ነው አሁን ካምፓኒ ላይ ራይት ክሊክ ነው ማድረገው ካምፓኒ ላይ ማለት ነው ከዛ በኋላ ታስክስ ተመጣላችሁ ቀድም ኢምፖርት ነው ያልነው አይደል አሁን ደግሞ ኤክስፖርት እንላለን ማለት ነው ከዛ ልክ ፕሮሲጀሮቹ ተመሳሳይ ናቸው ኖርማሊ ፕሮሲጀሮቹ ተመሳሳይ ናቸው ዌልካም ቱ SQL Server import and export ይዛል ላይ ያው ኔክስት እንለዋለን አሁን ዳታ ሶርሳችን ቅድም ማን ነበር አክሰስ ነበር አሁን ግን ዳታ ሶርሳችን ማን ነው የሚሆነው SQL Server ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም ከSQL Server ወደ ማን ነው የምንወስደው አሁን ወደ አክሰስ ማለት ነው ስለዚህ ኔክስት እንላለን ዴስቲኔሽናችን ማን ይሆናል ማለት ነው አክሰስ ዴስቲኔሽናችን ፋይል ኔማችን ማን ነው ካምፓኒ ማለት ነው ካምፓኒ የሚለው ጋር ነው የምንወስደው
ካምፓኒ ማለት ነው። ይሄን ኦፕን እናላለን። ከዛ ኔክስት እናላለን ማለት ነው። አሁን ኔክስት እናላለን። ኔክስት እናላለን። ኔክስት ምንም እዚህ ጋር የምንሰራው ስራ የለም። ኔክስት ነው ማለት ነው። ኔክስት ዛ ፊኒሽ እንላለን ማለት ነው። ስሪ ሮስ ትራንስፈር ይላል። ስንት ዳታ ትራንስፈር ሆኗል ነው ያለው? 3 ዳታ ትራንስፈር ሆኗል ማለት ነው። ስለዚህ ቺን ክሎዝ እንላትና አንድ እዚህ ጋር ራይት ክሊክ አድርገን ሪፍሬሽ ማድረግ እንችላለን። ከዛ በኋላ ዴስክቶፕ ላይ እንደና ካምፓኒ የሚለውን ቴብል ዳታቤዝ እንከፍታለን ማለት ነው። ዴስክቶፕ ነው የሚለው ሚኒማይዝ እናደርጋለን። ከዛ ካምፓኒ የምትል ይችን ካምፓኒ ራይት ክሊክ አድርጌ ኦፕን ነው ማለት ነው። ኢምፕሎይ ሚል ቴብል መኖር መቻል አለበት ማለት ነው። ይሄው ኢምፕሎይ ሚልን ቴብል አገኘ ነው። ይችን ኢኔብል እናደርጋትና ከዛ በኋላ ይችን ኦኬ እንላለን። ከዛ ኢምፕሎይን ራይት ክሊክ አድርጌ ልክፈተው። ትንሽ ላፕቶፕ ላይ እንትን ስለምታስቸግረኝ ነው። ዳብል ክሊክ አድርጋችሁ ወይም ደግሞ ራይት ክሊክ አድርጋችሁ ኦፕን በሉት። እነዚህ ኖርማሊ ልክ ዳታ ታይፖችን ሁሉ በዚህ በኩል እንደሚያመጣቸው ነው። ዳታውን ለማየት በዚህ መንገድ እንትን ማለት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ አሁን እነዚህን አሁን ኤምፕሎይ የሚለውን ቴብል አንደኛ ክሬት ያደረግነው የት ጋ ነው? ኤስኪዩኤል ላይ ነው። ኤምፕሎይ አይዲ፣ ኤምፕሎይ ኔም፣ ሴክስ የት ጋ ነው ክሬት ያደረግናቸው? ኤስኪዩኤል ላይ ነው። ዳታውን የሞላ ነው የት ጋ ነው? ኤስኪዩኤል ላይ ነው። ወዴት ነው ያመጣ ነው? አሁን ኤክስፖርት አድርገን ወደ ማይክሮሶፍት ኦፊስ አክሰስ 2007 አምጥተነዋል ማለት ነው። ስለዚህ ምንድን ነው ኖርማሊ በኤክስፖርት ስናደርግ we can use an export wizard ነው። export wizard መጠቀም እንችላለን። import በምናደርግበት ደግሞ በምናደርግበት ጊዜ import wizard እንጠቀማለን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ኖርማሊ ፋይሎችን ያው ኮንቨርት የምናደርግበት ሂደት ነው። ስለዚህ import እና export ባጭሩ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። ጥያቄ ምናምን ሊኖራችሁ ስለሚችል በተለያየ መንገድ ወይም ደግሞ በተለያየ ሲስተም ኢሜይል መጠቀም ትችላላችሁ። ሰለሞን ባይነስ 111@gmail.com ወይም ደግሞ ዩቲዩብ ላይ ዳማት ሚዲያ ብላችሁ ሰርች ማድረግ ትችላላችሁ። እዛ ላይ መጣችሁ ኮሜንት ላይ መጻፍ ትችላላችሁ ጥያቄዎችን። ሌሎችንም ፕሮግራሞችን በቪዲዮ መልኩ እየሰራው ስለምሰጣችሁ በተለያየ ሜትድ ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። ለምሳሌ ይሄን ቪዲዮ ለምሳሌ ዳማት ሚዲያ ላይ ምናልባት ፖስት አደረገው ስለምችል እዛም መከታተል ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ የተለያዩ አሪፍ ቪዲዮዎችን ወይም ደግሞ ፕሮግራሞችን ዳማት ሚዲያ ላይ ዩቲዩብ ላይ ወይም ደግሞ ኢንተርኔት ላይ ዳማት ሚዲያ ብላችሁ ሰርች አድርጉና እዛ ላይ ፖስት ለማደርጋቸው ተከታትላችሁ መማር ትችላላችሁ ማለት ነው። ሐሳብ አስተያየት ወይም ደግሞ ጥያቄም ካላችሁ እዛ ላይ በሜሴጅ መልኩ መላክ ትችላላችሁ ማለት ነው። ቴሌግራም ቻናል ማለት ዳማት ሚዲያ ሚል እዛ ጋር መላክ ትችላላችሁ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ነው ያለው ነገር። ያልገባችሁ ካለ ያው በነገርኳችሁ አድሬስ መልኩ ጥያቄዎችን ማንሳት ትችላላችሁ ማለት ነው። ጨርሻለሁ። አመሰግናለሁ። መልካም ጊዜ እንዲሆንላችሁ እመኛለሁ።